Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, шаьш долчу меттехь хӀинца хьукам даьккхина хьиджаб мала ца еш. Шена хьиджаб дӀадаккха мегар ду аьлла. Хьоьга олийла яц хьиджаб дӀадаккха мегар ду. Лега мегар дац те цӀа далахь, ла тӀаӀата ли махлукъин фи маӀсиятил халикъ ду. Дац а муьтӀахь хилар Дала кхоьллинчунна, Ӏеса а хуьлуш и кхоьллина волчунна, аьлча АллахӀ. Ткъа АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала: «Я айюхьан набийю, къул ли азваджика ва банатика ва нисаил муъминина юднина Ӏалайхинна мин джалабибихин». Аьлча хьайн дин тӀехь эшам беш, хьуна мегар дац цхьанна меттехь а. Хьо ницкъ ма бу цигара дӀа а яхана, и хьайга лела йойтуш йолу меттиг юй, цига яха еза. Хьайга хьиджаб лела ца йойтуш йолу метте дӀа а яхана, хьайга хьиджаб лела йойтуш йолчу метте яха еза. Хьоьга хьиджаб дӀа а яьккхина, хьайн цигахь Ӏан мегар ду, цхьаммо олийла яц, иза къилахь хир ду. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала тӀедиллина ду: «Къул ли азваджика ва банатика ва нисаил муъминин юднина Ӏалайхинна мин джалабибихинна», аьлла. И бохург ду, элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн хӀусамнаношка, хьайн йоӀаршка, иштта ийман диллина болчу нехан зударшка а дӀаолийла ахьа, дӀакъовлало аьлла. Ткъа Дала дӀакъовлало боху, ткъа цара дӀаястало боху. МуьтӀахь хьанна хила веза? АллахӀана хила веза. Амма цигахь хьо муьтӀахь хилийта ца лахьа, хьо ца хилалахьа, хьо муьтӀахь хила луш йолу меттиг юй, цига дӀагӀо: «Инна ардаллахӀи васиӀатун фатухаджиру фихӀа». АллахӀан латта шуьйра ду хьуна, АллахӀан Ӏибадат дан. ХӀокхахь ца дойтий хьоьга АллахӀан Ӏибадат? И Ӏибадат дойтуш йолу метте гӀо. ВаллахӀу аӀлам. Мегар дац хьиджаб дӀаяккха дика архьамма цхьана меттехь.